Nii, Artjom Mirzojev ja 50-aastane. Eelmisel aastal sõitis klubist CFC spordiklubi ja juuniorid Euroopa meistrivõistlust 11. Eraldi stardis ning maailma meistrivõistluste 22. mees. Tulevad järjepanu Gleb Karpenko. Ehk siis sõite number 2 järjekorra numbri järgi. Samuti vanus 18, Kalevi jalgratta kooli õpilane. Mullu juunioride Euroopa meistrivõistlustel eraldi stardis koguni 5. koht. Eesti juunioride meister eraldi stardis ja Tartu rattaralli võitja. Soomlane Ukko Peldonen. Selle tiimi kõige vanem liige, vanus 21. Aga peab leppima siis tiimi vanakese rolliga. On Soome meister eraldi stardis ja on öelnud, et on sama sihi võtnud ka käesolevaks aastaks. Antti Jussi Jundunen, Tartu 2024 Baltic Giant Cycling meeskonna liige ja vanust Antil 20 sõitis eelmine aasta Prantsusmaal velo klub Lagnaki rivistuses. Läti ratturite tõne sõjaväelaste maailmamängude võitja meeskondlikus arvestuses ja need mängud toimusid siis eelmisel aastal Hiinas. Anton Litvintsev. 19-aastane sõidumees CFC spordiklubi oli tema klubiks siis eelmisel hooajal ja mullu Paris-Roubaix 9. juunioride võidusõidul väga kõva tulemus ja kindlasti on klassikud sellel mehel sihiks ka sel hooajal. 18-aastane Henri Dreimut, Viljandi jalgrattaklubi kasvandi Eesti juunioride grupisõidu meister eelmisel aastal ja juunioride MM-il eraldi stardis 17. koht. Pauls Rubenis. Ja tuleb Pauls ülevalt alla, 18-aastane noor Läti võidusõitja. RRS Riia jalgrattakoolist on ta siis tulnud suurde sporti ja Läti grupisõidu meister 2019 ja loomulikult siis juunioride vanuseklassis. Eeloleval hooajal Markus Pajur, vanust 19, eelmine aasta Cycling Tartu liige ehk sõitis samas meeskonnas. Eesti meister tsüklokrossis, U23 vanuseklassis Eesti meister ka maastikuratta olümpiakrossis ja sõitis lõpuni ka U23 maailma meistrivõistluste grupisõidu 54. kohaga lõpetas. Kolmas Läti võidusõitja selles tiimis, Daniel Skasis. Vanus 18, ka Riia jalgrattakooli kasvandi. Ja Läti meister juuniorides eraldi stardiga sõidus, nii et nii grupisõidu meister kui ka eraldi stardi meister mõlemad. Rait Tärm. Vanus 19, Cycling Tartu eelmisel hooajal üllatas kõiki U23 Euroopa meistrivõistluste grupisõidu pronksi võiduga ja on samuti selle tiimi üks eeldatavaid liidreid eeloleval hooajal.